Bysedd Bisi, Esyllt Jones. Rhyw 7 mlynedd yn ôl, soniais am y grŵp tecstiliau yma mewn eitem yn y wawr, a bellach mae'r grŵp wedi dathlu 10 mlynedd ers ei sefydlu yn ardal Abertawe. Mae rhyw 42 o aelodau yn parhau i greu gwaith mewn gwahanol gyfryngau ar gyfer eu harddangosfeydd bob blwyddyn. Maen nhw wedi cynnal arddangosfeydd ar themau amrywiol iawn, fel ar lan y môr, ar hap a darganfod, mewn orielau lleol yn Abertawe. Tan y cyfnod clo llynedd, roedd gweithdai bob mis gan diwtoriau lleol a chenedlaethol sy'n adnabyddus yn y maes. A thrwy ddilyn y gweithdai yma, mae'r aelodau yn darganfod y math o gyfrwng sy'n ei plesio. Gallad wedyn ddatblygu ac ehangu ei medrusrwydd i greu gwaith unigryw gwreiddiol, ac mae'r cynnyrch yn amrywiol iawn o ran techneg a dehongliad o thema'r arddangosfa. Ond daeth y cyfan i ben fis Mawrth y llynedd adeg y clo mawr cyntaf. A bellach ar Zoom mae'r grŵp yn cyfathrebu a chynnal ei gweithgareddau ac ambell weithdy hefyd. Yn ddiweddar, bu trafodaeth fywiog iawn ar Zoom ar thema'r arddangosfa eleni, sef y ddeiar fregus hon. Gan obeithio y bydd Covid-19 yn caniatáu i'r arddangosfa fynd yn ei blaen yn oriel stryd y Frenhines yng Nghastell Nedd fis Medi eleni. Gweithgaredd a gadwodd yr aelodau'r brysur yn 2020 wedi canslo popeth arall, oedd creu darn bychan o gelf tecstiliau i aelod oedd yn dathlu pen-blwydd pwysig, un yn gorffen y go. Mae hyn wedi bod yn arferiad o'r cychwyn, a chan fod 4 aelod yn dathlu llynedd, cawsom doreth o ddarnau oedd yn dderbyniol iawn. ATC Artist Trading Card yw enw ffurfiol y darn celf unigryw yma, sy'n mesur 2 fodfedd a hanner wrth 3 modfedd a hanner. Ac mae'n gyfle i chwarae ac arbrofi a thechnegau neu gyfryngau newydd a gwahanol. Bydd y rhain yn cael eu rhoi mewn llyfr concertina sydd â ffocedi ynddo i ddal y darnau bach yma, fel y gwelwch yn y llun. Anreg arbennig ar adeg carreg filltir arbennig, a'r amrywiaeth yn ddeniadol iawn. Mae gwaith yr aelodau i weld ar ein gwefan www.iftextiles.co.uk.